mi sigur hopi emocional pa mi wak e locual cu a sosode anochi. No solamente e cantidad di personanan presente, pero tambe un inicio nobo den politica na Aruba. En berdad asina cu m'a haci escogencia specifico riba dia di awe, celebrando Dia Internacional di Democracia, mi ta kere mas cu nunca, awor aki nan ta nos oportunidad pa duna inicio na biba democracia na e pais aki. Y cu esaki mi ta kere mester por tin espacio y oportunidad pa cambio di pensamento politicamente na Aruba. Y cu e idealnan grandi cu y anhelonan pa cambionan sosode na e pais aki, mi a tuma e stap pa inicia e trayecto pa lanta un partido y, manera boso tur sa, awe presentacion tawata oficial. Laga nos bisa cu den e proximo lo tin mas anuncio tambe pa locual cu ta organisacion, locual cu ta relata na ekipo y tur esaki cu lo ta participe den e lidera conhuntamente e organisacion Partido Politico Futuro aki. Con bo ta sinti mirando na inicio di introduccion cu diferente generacion di nos pais den esaki? Con esey mes ta den? Un yamada, e pais aki, momento cu cada un ta asina disponibel pa comparti nan pensamento y nan deseo nan pais aki, ta nabo un señal cu hopi hende ta wardando pa un representacion cu nan no ta na momento aki sinti cu nan tin y di tur generacion, di mucha te cu grandi, tur por comparti awe kico nan ta sinti, kico nan ta imagina pa e pais aki den proximo di 5 pa 20 aña. Cual ta parti di mi discurso tambe, cu mi ta comparti cu nos mester maneha e pais aki transparente, maneha e pais aki cu e real bienestar general di pueblo aki na curason y cu nos por comparti cu Aruba tambe, kico ta spera nos den tur honestidad y kico nos por bay ofrece nos. No lubida kico Aruba ta, no lubida ken nos ta como Arubiano, no lubida e poder di locual cu nos tin y nos potencial y locual nos merece. Ohala cu nos por uni e pais aki y nos por crea un aire fresco. Con cu nos termina? Ideologia di partido, tin un ideologia of ta mara? Un movecion progresivo, pero a base di enorme balor di e pais aki.